Tala whanea songa fua le lona lua o mati ai alo mai o le whaopoponga o tala lau le tio Polynesia. E o mai nei le ito e mau mai se tala i le malo i le si tanga o le tau o tutongi whaopopo mo valele. E ui ina whaalau i loa mai e le pulenga mlai valele le vea sotal wai luas fulono februari le amatai o le na wha moe moe i le amatanga o le masina le nei o mati. O le vea sotal wai na o tātou fisilingi ai le fionga le pāle mi alimta upula valea peita ele i ai sona tau nuunga mautu mai. Ai o lo ofi nau mai le pulenga o mlai valele. O tutongi whaopopo nei sa ilo ina mwha maonia le malo sa iai i le lua o lua lima. Mai ua toe langolango ina e le malo o lo o iai nei le lua o lua ono. Mai ua wha malo si alo ia e ala i tulafono wha atonu lua o lua ono ua mai a te wina. I lalo lona wha avai FOU. Ua si ti ai tutongi mo au nanga o pasese mai le ono lima le valu sifulu TALA. O lona tau whaopopo e sifulu lima TALA. Mai le au fia i whanau i lalo i fol sifulu lua tau sanga. O le tau FOU e tongina mo au nanga tau mlai wa lele e se lau TALA mo pasese uma. O tongi whaopopo le au fia i tono le pasese mo pepa malanga a mata ile aso mua mua o matilo o luono. Tato ofisiringia fo ile fionga le pale mia mta upula valele vea so taluai. Peita ina ia ta ua. O le asa i fei loa i ka peneta mo lana wha atua whala inga. Le awo o mai ile amatanga o mati amata ili wha moe moe. Aile i maua mai stato tala mautu. Ua pa ua inei le tau o le pensini o le kisto ma le kalasini. Talo mai le asa mua mua mati anafi o le pensini. Ua pa ule iwa sene i le lita mai le lua tala iwa tasi i le lua tala avalulua. O le kiso ua pa ua i le tasi sene i le lita mai le tolu tala i le lua tala iwa iwa. O le kalasini i le ua pa ule tolu sene mai i le lua tala ono i le lua tala ono tolu. O le tau mo le masino mati na fuafua mai le oka swau o le masino januali lua o lua ono. Sa wha peona tau nuu mai ia pia le masino februari. Lo wha awa upeo no fe me i me ia i le tau le sua ue a fua mai a fianga wha fua se i tamau a inga lalangi o vao whainga malo wha ai tūlangi wha pea malapata inga ile ngawasina o le sua uu. Ua tu i titi al tau le pensini, tau mai ona o le vai tau malulu le tu i mātura lalangi o wha ai titi ai mamana onga mōfumlanga inga e wha o ngā ai ta vale. O le tau o le kiso ma le kalasini o lo wha awa upea i se tūlanga mautu. Ina ua mae ai le pa u mawalunga le masina ua tuanai. Tau swa u i pam pensini a mati mua muai o le tolutasi o le pensini e lua tala avalulua le lita, kiso lua iwa iwa le lita, ma le kalasini e lua tala ono tolu le lita. O tali malo ai nei le fionga le pale mia mal kapeneta. I au malanga mamalu e lua mai Amerika wa pa u fatasia i Samoa i le fai ungol va yaso. E au fia ile masi i mai o le fionga le kovan silio Amerika Samoa. Ai o le taunu mai fo o le sui fai lau tusi o le malo te leo meleke. O le malanga mai o le fionga le kovana o tutuila mamanua. Pula ali ini ko lau pula masui o le malo. Na whaafeilo ia tu iai e le fionga le sui pale mia. O le minister tanga alwenga tupe muli pola ana rosa ale muli o. Wanga masa ni ai wha le malo e peon whailo mai le itu lau o le malo le savali. O le so e feilo ia ile kovana sili ma le fionga le pale mia la auli al mali e topla te vao le watea. Polata i vao Forsi Schmidt. Mo wha ato whaala inga ele le iai Samoa na lua i le anga ele lumanai. Inisi o tala mai lava le malo umai tawina. O le fionga le sui pale mia to e lupe maoi au tele paumuli nuko ne semo. Na ia wha feilo i alo i el taunu i whanua. O le sui whailo tusi au au le malo tele o Amerika i matu. O le saunga le mu malo le tausia o le mamalu wha le vau malo. Na awa ia tu fo iai sui o le mtanga ruenga o le vai whafoa Samoa. E au fia ilo na ofisa sili ma le au whainga ruenga. Ai o leo leo ma sui o ofisa wha salala o le malo. Ma ua atofa ai le feilo i wha apitoa atu i le taitai o le malo Samoa. O le fionga le palmia la au le mali e toa pola te ivao le watea pola te ivao Forsi Schmidt i le aso. O le feilo inga lea e whai el faltali malo le tau mea sina e saini ai se malienga whaavao malo le Open Skies Treaty. Ma whaalau lo ai le fua i le malo Amerika mo le mtanga rengo leo leo a Samoa o ofu tali ai pulu o whana. Ua fuafua e to e taliu le whai ngā malanga mamalu i le afiafiana nei. Ele o mamai le malo le iai peo i la tolo o ngā lulua i tono mtanga rengo leo leo.
Fale pui ma le ola toi fuata ina o lo o mama ai nisi o so whainga. Sa whaatino a ila tau o maa salomia. Sa whaatino mtanga luenga. Li patia le savali le maloe. Ele mai alava sosu enga inisi o leo o lo wha amalo lo le tu maui le alava mta upu. Pei tai uto e maua fo inisi o leo e to alua. Ina ua wha mawina i tutonu o la telefoni numero tonu wa ila tau. O lo anga isa o ia i o so whainga. Sau no manino le fionga pa le mia. E le tasi se tangata o afia i le mata upu. Mai lo o wha awa upea sosu enga leo. E la ngona i pea wha noa o le taitai o le malo. Ono ila tau nei e le o malua il pui ngol saunga le mu. O le ola o leo i taimi o so whai ai e silsili ai. O na afia ai tau mawhainga le malo. E ti neia le anga i pea ilunga. O ila tau e tango fia fuala au wha saina. Ma upenga malosi. Whailo manino, e la ulel mali e toa e le alol tula fono le tangata e le ise alofa, e le aise wha maoni, e ngā lue ai e tautua ato toa mo le malo Samoa, ma ona tangata anu ina ia malu pui am saunga le mu, mai soli tula fono onga, ma le matu ia. Ua wha amna tufo el paan mio le tangata e mamai wha amtalanga le malo, o le wha alata lava le nā i le malo, ma le mtanga luengo leo, whale pui ma le ola toi fuata inga. Ua toi taliu mai ai nei leisi fo i mataita mai tai, o le tu malo sa whatatasi e tau avel no fo le tu malo. Ina ua umane le palo tala i titi, i le whai ungol vai aso na te nei palo ta silia mai ai le fionga, a tunu mafono Claire Taitin i le lua palo ta, 5 i le 5 tolu a le sima taita mai tai. O matai ali e to tolu, na lona tolu ane leisi sui o le fast, ai lona fa le HRPP lona 5 le fast. Fatu sel palo tala i titia vai singa no lua. Ua toi fo i mai lava le fai pule filfilia mai le palo ta taluai. Le fionga moto pua Henry papali i. Fitu se lau 5 palo ta na yamaua. I le se lau valu sulvalu le fionga vala si tonga mangata fito o le HRPP. Peta isa fata tasi le fiafio le sto na intenei. Ina ua mai ane le fai tau ngalo i o le palota. Mai o fōlinga va aiai na iai i le fio anga sa tawa. Ele ngata ele whamao popo mai o le sui o Samoa i New Zealand. O le tamali isa tau tua fo ili no fo le tu malo. Le fio ngā tunu mo fono palu salu e whaapo le lua. Ia le tua. Wa e ina isi o matunu. Sa ili malo. Lewa mako pioksi. Wartofio le tu malo. Ne warofa mai le li. Mese fo ili langolango le lu. E leo tunu mo fono. Sa ili malo. Ngu si pepa ne. Leo kaulau o fa mo. Afei tua i. Se sa kawa i sa mo e. Kapu. Ese le tuma. Leo fa tai. Leo fa mo langa leo le tua. Ia le lia. Asi sira le lua. Yalo tu fa ngau kupu wangu. Le nganga le kau kau se ili malo. Le kopi o nisi malo. Leo wala kau. Bomba wika ni ya. Ia le pua. Ai o se whaafetai mai le sui filifilia, le fionga tunu mafono Claire Taitin, i le taimi o feo fōfō inga na watanu o atu il whanua. Ngā lo lava tapuai. Ngā lo. Eo tama te aulanga ona whaani leo mo na wina i le fionga nei, ai maise o le aulanga lano. Ia, o se mainga whanga e tia nei a fiafi. O te whaktai e po i si o tu malo, mai lava i pangoali se ia pa ia, vai tutu. Ia ai mai se lava si o nuu e pele lo loto. Si u lepa o le whatumtumunga o sa whata. Whaftai lava, whaftai sa whata tasi mo tapua inga. Whaftai na yo a inga i Samoa nei. Ai le ngata i lea mo tapua inga. Ana yo a inga tina matama lo no pele. O alo ma whanau a sa tawa. Lo whapea o nāu mau, ma taputapua i atunu e mamau. O lau tau kule lea, whaftai mo tau langolango, whaftai tele lava mo mea uma, tau langolango ina ai, lo sui whatau waa. Le whaipule fau, le fionga tunu mafono Claire Taitin, o le tu malo sa whatatasi. Talana o le nei tu la mai lau le tio Polynesia.